Nan lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ. Ɣän i̱ ciɛɛrɛ please can ba kulɛ jiɛn a kä röm ni kɔn. Kɔn ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛn täämɛ page. Ciɛ jɛn my main Facebook page. I mean, Facebook min kua lär kɔn kunɛ kɛ la la̱thi̱n. Ɛ jɛn nɛmɛ. Ɛ just a page. Dɔ̱ŋ thilɛ nɛy ti ŋuan ŋäc, I mean, dɔ̱ŋ thilɛ nɛy ti ŋuan dee kua follow ɛn page puɔ̱nydɛ ni wän. Ɛ jɛn thilɛ nɛy ti ŋuan dee dɔ̱ŋ nɛn yɛn kɛ cikɛ ben thi̱n ɛn täämɛ. So please share it. Kä kuɛ post kä group ni kɔn in dɔ̱ŋ tin la ku kɔn tin dɔ̱ŋ la tin la kuɛ share thi̱n. So min luny kɛ jɔk kɛ pɛth ɛ ɣöö kɔn ɛn täämɛ wänɛ kɛ mi jeknɛ more information. Kɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɣöö nɛnɛ ŋɔɔ kan dup ɛ täämɛ. Buɔ̱tkɛ kɛ mi dee kɛ kɛɛr pan. Kɔn täämɛ cɛ ba wɛ kɛ mi bak kɛ Africa. Ŋɔɔ cikɛ ben ni kä Adɔŋ. I mean, ni rɛy duŋ jɔl. Kɛ ɣöö bikɛ ben ba ji̱ Wulaŋ ba kɛ ben attack kɛn. So ɣän i̱ share message dan gua̱a̱n i̱ ɣöö te na kɛ information. Ɛn jɛn ɣöö yɛn mi ba yɛ mamɛ duɔ̱ɔ̱r tha̱a̱ŋ gua̱a̱n i̱ cä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So now, based on what we got, ca kɔ jɛ ɣöö nɛ, yes, ruac ɛ lat kɛ pan. Dɔ̱ŋ cia jɛ bä kä social media ni kɔn. Ɛn ɣöö ɛn täämɛ mɛ te ruac thuɔɔkdan ɛ kä dhol ŋɔɔk ca kɛ dee mec ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ pan. Cikɛ käp ca riwdiɛn ca kɛ dee kɛ thɔr biɛli. Ca kɛ nööŋ ni kä gɛl a cɛl. Nɛmɛ jɛn ɛ jɛn information ɛn an lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ. Kɔn ɛ ci gäi kɛ ɣöö the more ken kɔn ɛ ga̱a̱c, the more bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ safe. Ɛ jɛn ɛ cärkɛ min cä lar i̱ wän nɛmɛ my page. Ɛ jɛn thil nɛy ti ŋuan i̱ beth inɛ. Ciɛ mɛny my profile Facebook. Kua wä ni jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ mëëdan ɛ page ɣän ɣän la waŋä gak raar. So ɛn täämɛ jaani yɛ kä information ɛ ɣöö yɛn lar ɛ nɛ kɔn lär kä röm ni kɔn, kä WhatsApp ni kɔn, kä other channel tin kɔn ɛ kuan ɛ use thuk duëli kɔn. Ku banɛ nɛ kɔn la lär ɛ ɣöö yes. Ruac ëë ca lat pan ca kɔ confirm kɛ dup ti ŋuan. Ɛn ɣöö kɛn ŋɔɔk ka thɔl kɛ rɔɔdiɛn ɛ. Dee rɛw da ɣöö a puc ɛn täämɛ duŋ mi lor rɔɔdɛ. Canɛ dee lɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ gua̱n tɛɛr gaat dee na lɛ bɛ jɛ duëli. Kɛ ɣöö mistake ëë canɛ lɛl. Mɛ ci wä tuɔɔk kä nyaŋ ni canɛ bi lɛ loc thi̱n, canɛ bi lɛ lan ni. Gua̱c jɛ gɛl a cɛl mɛ ci na cop ni thi̱n i̱ gɔaa ci nɛy diaal ca rɔw ri̱t. Then jɛn ci kɔn bɛ moc riɛk ŋuan ci gua̱n tɛɛr. Cɛ rɔ bɛ tɛk piny ni gua̱c jɛ burɛ biey. Nɛmɔ kɛ some mistake ti kɔn ɛ canɛ lɛl. So now, mi kulɛ thil i̱ ɣöö ruëë cikɛ ŋuan kä community dan. A kua la päl kɛ nɛy ti kɔn la kua ko̱r kua plan. Kɛ ɣöö nɛmɛ ko̱r. Kɛ ɣöö tämɛ kuɛ ja̱ŋ kuɛ la guiy bɛ. Ca bɛ naan ca lɛl ɛ kɛ. Tämɛ ca riɛk ga̱a̱c ca ɣöö kä kööbɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö tɛkɛ ti bi tuɔɔk kui̱ ɛmɛ. Acan ba kɔn kulɛ keep busy kärɛw. Tuŋ ɛmɛ tɛkɛ mal mi lätdɛ. Tuŋ ɛmɛ ɣän wee mi yiëë kɛ gua̱n tɛɛr. Mi wi̱i̱ yɛ jɛn exactly plan ɛ ran ɛ ca kɔn lätdɛ kɛn mëëdä. Iyɔ mi canɛ wee la̱t ni rɔɔdan wänɛ mɛ. Ram mi nan kui̱ lɛ la̱t ɛ jɛn bi gua̱a̱ gua̱n tɛɛr nɛɛni diaal. Yes, ba lar wänɛ mɛ very heartbreaking. Kä kɔn kä society dan kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö mi ca plan ca lät ɛ gua̱n tɛɛr. Mi ci nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ plani ji̱ tɛr. Mi ca kulɛ wee kua plan gua̱n tɛr. Kua la encounter ci mi la lar yɛ ba loc ni kä ti diaal ni kä ti nyin ŋuan. Te mɛ mi ji̱n dec. A lar a wee mi ji̱n dec. Kiɛ mi ji̱ kiɛ wei. Ci mɛ te United States. Ko jɛn gual a kɔn good example ni ma la jɛ thin. La lar kɛ jɛnɛ. Please give me some. La lar kɛ jɛnɛ. Tɛkɛ 3D. Ti la wei kiɛ deyni la gaŋ rɔɔdiɛn kɛ kɛ. Okay. Ɛ ɣöö detect. Mi ci ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r ja ben biɛ detect ɛ nän. Okay. Mi ci ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r ja ben bi preventable mechanism bi kulɛ use. A ɣöö gal mi ciɛ detect. Ɛn duɔ̱ɔ̱r biɛ wä tackle kiɛ biɛ wä deter mi kula di̱i̱rɛ wä dɛ. Biɛ wä deter ni gua̱a̱th tɛthin. A ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn la nɛn ɛ US ɛn tämɛ mi ca intelligence mi ca gather. Ba ŋa̱c ɣöö nɛnɛ mi tɛk ram mi dee kɛ ben a tɛk kä America. Mi tɛk kä Middle East bikɛ wä kä Middle East. Nɔmɔ cɔal i̱ deterrent. Mi tɛk kä Middle East bikɛ wä kä Middle East. Ɛn nɔmɔ ba wä ɛn issue mɔ ba wä tackle ni ɛn thɔŋ. Okay. Lakin ni cu guak rɛy gan. Cualɛ deterrent. Mi ci deterrent mi cɛ nyan. Ɛ jɛn ba last D ba kulɛ bɛ use. Mi cualɛ defend. Kar ni mɛ jɛn ta̱a̱ tɛ wi̱c muɔ̱n wi̱c gua̱a̱r. Okay. Ɛ jɛn ta̱a̱ tɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. So now mi ca nɛ ŋa̱c ca kä thuŋ detect ɛ tämɛ. Mɛ lät pan ɛ detect. Ca detect ɛ ɣöö tämɛ wur mi cɔal i̱ Cuɔl Thɔn Balo. Cɛ ciɛ mani diaal yɛ kɛ moc moc. Kɛ ɣöö bikɛ ben ba dhɔr cɔal i̱ dɔmɛ ba ben attack. If that is the case, ciɛ kɛ mɛ canɛ ŋa̱c yɛ, then that's good. Kɛ ɣöö canɛ ŋa̱c. Na kuanɛ wä deter ni gua̱a̱th tɛth, you know. Kuanɛ nɛ kɔn, kuanɛ encourage. A wee yɛn, duɔ̱ɔ̱r ja ben. Duɔ̱ɔ̱r ja ben, ŋuani diaal kä wä. A ca li̱w bi wä nɛnɛ, a cäŋ bɛ na naŋ ni̱n da̱ŋ rɛw, yes. I'm not naive. Ŋa̱c jɛ wä rɛy dhuaaran as we speak. Te ɣɔw tɛk ɛ pi̱w. Te ɣɔw tɛk ɛ pi̱w. Yes, that's okay. Bɛ na naŋ ni̱n da̱ŋ rɛw. A ɣän dhɔl diaal cualɛ kɛ ni gua̱a̱mɛ, nɛy ti kɔn ca rɔ tɛt piny ga̱a̱r, ba̱ny ni kɛ piny ga̱a̱r. Mi pay ben, mɛ yuɔth ɛmɛ, ɛ my page. Dɔ̱ŋ ci realize ɛn tämɛ wä ci my main Facebook, ɛ my page. So, ɛn tämɛ, okay, very good, very good. So, ɛn tämɛ, tɛkɛ, okay, tämɛ tɛkɛ thur ni tiɛ ku, I'm not really sure wun mɛ new one. Guɛcɛ kä telephone mɛ dadiɛn kiɛ whole picture. Tɛ ram mi ciŋ jɛ kä nɛ mɛ, but gɔaa ni wä duɔr ba analyze gɔaa can bi na kam correct information. A tämɛ thur nɛ mɛ guɛcɛ mɛ. La juay kɛ cär mi kɛ juay ti ci tɔ juay tat. A ɣɔw ɛn tämɛ bä cɛ waŋ, diɛw jɛ cɛ waŋ rɛy dhuaaran. I mean, ɛn tämɛ bä ca pay wäl kɛl, but gua area mi nɔ. Ci juay ti guɛcɛ ɛn tämɛ, cikɛ da̱a̱r juay ɛn tämɛ. Kɛ juay kueckɛ. So anyway, And the whole information ɛ ɣöö ɛ jɛ ruac ɛmɔ ɛ tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ. Jɛn ɛ cakɔ ŋa̱c pan ɛ ɣöö kɛn diaal nɛmɛ my page. Ɛ ɣän i̱ share ɛ can dɔ̱ŋ bi kula mi keni mi ci ŋä ku follow thi̱n i̱ wän. Ɛ dɔ̱ŋ wi̱i̱ nɛn i̱ jɛ tämɛ, this is my page. Kɛ Facebook tekɛ gua̱a̱th da̱a̱r rɛw, tekɛ page kä tekɛ just simple profile. Mi la wek ɛ ɣän i̱ wän ɛ just a simple profile. But nɛmɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ tämɛ ɛ my page. Mi ciɛ follow kuɛ follow kiɛ kuɛ share kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣän dɔ̱ŋ bä la yuɔth ni yɛn tämɛ kɛ ɣän yɛ tekɛ mi kä lɛn ni kä my Facebook. So ɛn tämɛ jiɔni yɛ ɣöö kɛ nɛ kɔn, let them be alert. Let them be alert. Ɣöö nɛ yɛn tämɛ gua̱n tɛɛr ca kä wä nööŋ ni rɛy duŋ yɔl. Ca kä wä nööŋ ni wi̱i̱ dɛŋ a tɛr. Kɛn ŋɔɔk diaal ni kä Malakal. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ bikɛ wä kä gua̱a̱k kua birɛ kɛn ɛ dɔmɛ. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö nɛɛkiɛn ka thi̱n already. Kɛn ja̱a̱ŋ ka thi̱n already gua̱a̱mi. A ɣän cu a kɔn ci information ɛmɛ a kɔn ci kɔn a gɛɛy kɛ ɣöö tämɛ ci mi bi mi cär kɛ mëëdan ɛn tämɛ bɛ rɔɔdɛ lɛn inyɔ. Ɛn ta̱a̱ nan ci wek kɛ wut mi cɔal a Riɛk Ga̱a̱y kä ko̱o̱p ɛn tämɛ bɛ mi ciek kɛ mëë kɔn gaat Ki̱i̱r te ko̱o̱r kɛn kärɔɔdiɛn bɛ nyɔk kɛ tuk ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö bi ji̱ ko̱o̱p wut mi bi wee kɔn ɛ malä. Min kɔal go̱o̱r ɛ wut jäŋɛ. Bikɛ wee nööŋ nɛmɛ ci nɛy te thi̱n. Ku la ɣöö mi ji̱ ram mi kɛl kä Lɔw mi te gui̱i̱n tämɛ. Ŋäcni ɣöö nɛmɛ tämɛ a jɛn the same thing mi ku rɔɔdɛ repeat over and over again. Gua̱n tɛɛr cɛ decide ɣöö bɛ nyieny kɛ ŋa, bɛ nyieny kɛ Nuääri. Nɛmɛ full facts. Kɛ ɣöö canɛ ŋäc a ciɛ mi dɔ̱ŋ dee lat mi di̱i̱t lɔ go̱o̱r. Kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr cɛ la̱r kɔn ni mëë ɛ ɣöö ɛn kɛn a walɛ cikɛ ruac ni kɛ thok, ruac mëë ruac kɛ thi̱n kɛ thok ja̱a̱ni a ɣöö walɛ kɛn ji̱ keny. Bikɛ ruac ni kɛ ŋu, bikɛ ruac ni kɛ thok ja̱a̱ni. Nɔmɔ ɛ video mi kuti thi̱n jal thi̱n ɛ mi ciɛ mi go̱o̱r ɣöö dee lɛ lat. Ai. Ko tɛ nɛy ti la wä ruac a ɣɛy ŋa̱a̱ni. Tɛ nɛy ti la wä ruac nɛnɛ i̱ gaar ti kɔn te kä media ca nɛ yo̱ ca ciö ni ji̱ media. I̱ la ruac kɛ kɛ ka̱a̱cni. Mi kiriɛ mi li̱eŋ, in case kiriɛ mi li̱eŋ. Go̱o̱rä ɣöö dee play ɛn gua̱a̱ ruac kɛ thi̱n ɣöö kɛn ji̱ käny walɛ. Bikɛ ruac ni kɛ ŋu, bikɛ ruac ni kɛ thok ja̱a̱nɛ. Mi go̱o̱ri yɛ ja̱a̱n thi̱n, ja̱a̱ ku play tɛ thi̱n, gua̱ni diaal. Ku la ɣöö mi la